Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka. Kembali lagi dengan saya Giatri Ramadhania MPD selaku tutor online dalam mata kuliah bimbingan konseling di sekolah dasar. Pada sesi 5 kali ini kita akan mempelajari tentang jenis layanan bimbingan konseling di sekolah. Untuk materi hari ini kita akan membahas tentang layanan orientasi, layanan informasi, dan layanan konseling individual. Diharapkan mahasiswa-mahasiswi untuk tetap aktif dalam mengerjakan diskusi yang telah disediakan dan mengerjakan tugas yang telah tersedia. Tetap semangat dan semoga berhasil. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.